Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. There is currently a stampede right in the heart of Mzuzu city right now. It looks but the demonstrations are ongoing. They have started again, and these, I understand, Mzuzu University students are the ones who are leading, and also joined by other vendors and other residents. As you can see, all these cars are running away, trying to run away because these students are coming, approaching, and most of the times, vehicles and the properties are the target of demonstrations. Mene tukamba bano Mzuzu in town. Woneka kuti simu tikunyali. My demonstrations akanga da ayambiraso. Kuti ana Mzuzu University komanso mavenda ene ndi ena afuna so kuyambiraso mademo mene tukamba bano. Kuona kuti panopa anthu akanga ndakamba kufuna kutseka mashopu, hardware akutseka anthu kuthawa. Chipwirikiti ndithu changochitika mademosa aziwika kuti akuyamba chifukwa chani ndipo nkhani yake ndiyo chani. So mene mukuoneramu anthu kwamba kuseka mashopu ndithu magalimoto awawa akuthawa. Anthu akuthawisa magalimoto ochokera komwe kukuoneka kuti kuli chipwirikiti ndithu panopa kuno ku Mzuzu. Komanso kuso mthakuonaso kuti kuso anthu kuseka mashopu ndithu lepo kuli apulumuse katundu magalimoto kuthawisidwa. Anthu business yangosokonekera mosazuka bwino pamene panalibe dongosolo lililonse loti kuchitika mademo sizinaziwike pamene pano nthawi kuti 25 minutes to 11 mamawa mademo wasaziwika angoyamba basi kuno ku Mzuzu. Izizi ndi zinthu zomwe zili zoopsa kwambiri kwa ineyo monga munthu kuona kuti umandifunira ziko zabwino. Komanso pa business ndi pandale zimenezi zikuoneka kuti zinthu zomwe zikhale zikuoneka ngati sipapezeka njira yoti zimene zichepe kapena zithe zikhale zikupitirira kuchitika moteromo ndipo zipangisa kuti chuma cha dziko chisike pasi chifukwa ngati ndalama sikuanga security anthu sakugulisa ndikuti dziko lipezeka kuti sililolera ndalama zomwe limanena kuti zilolera. Panopa mene mukuoneramu chipwirikiti ndithu kuno ku Mzuzu komwe ndabwera kuti ndizaone kuti zikhala bwanji. Ngati mukubwera mtawuni, ngati abale ana kubwera mu Mzuzu, tawuni ya Mzuzu, auzeni ndithu akhale akusamala, ayende mosamala. Ngati abwera magalimoto ayende mosamala chifukwa nthawi zambiri magalimoto amene makhala target. Katundu wina ndi wina komanso galimoto zomwe zimakhala target kuti aswe anthu aonese mkwiyo wawo kuti kuli mademo. So nzofunika kusamala ndithu pamenepo. Nzofunika kusamala ndithu. Kusamala ndithu pamenepa kuti katundu asaonongeke. Ma business pamenepa tikatere ma business ayima.
chifukwa choti anthu afuna kupanga mademo. Sikuziwa kuti mademo amene ndokhuza chani kwenikweni. Zikatere ndi kuti so ntchito za mtengatenga ndi mtokoma zosiyanasiyana pamene pazayima basi. Monga mukuonera apa kuthawa anthu. Monga mukuonera anthu apa kuthawa kuonesa kuti asatani apulumuse katundu. Maso mane mukuonera kuntunda koseko. Monga mukuonera kuti kuli ndithu chipwirikiti. Sikuziwa kuti zimenezi zikhale zikuchitika pakanaliti. Town yonse ya Zuzu si town yaikulu kwambiri. Moti zikangochitika kanthawi pang'ono zimakhala kuti basi zinthu zasokonekera. Monga mukuoneramu aliyense ndithu kaya anali pa foni, kaya anali pa foni yofunikira, kaya pa meeting yofunikira, koma chifukwa choti mwina ndi katundu banja ngati galimoto malonda amatseka. Kaya anali akufuna kupanga kukambirana deal ya mamiliyoni a mtundu wanji, amapezeka kuti deal ya mamiliyoni ija waisiya pa njira ndithu osapitiriza sokambirana naye chifukwa afuna apulumuse katundu. Ndikangoganiza ali wina amakambirana ndi anthu ena akunja ama business akulu angozindikira mtu chawangodula foni zosakhala. So mutakuona amene kuti zinthu sizili bwino yayi. Sizimakhala zabwino yayi. Mmene mukuoneramu kuti anthu angochita jenkha, angoyimayima kuti zithe bwanji zimenezi. Mabanki onse kuno kufupi ndi ku polisi, monga mukuona kiwi imeneyi kufupi ndi ku polisi kuno. Komanso apolisi ena ndi awo ali mkatikati umo kukonzekera kuti apite. Sitikuziwa kuti ngati akukonzekera kuti anyamuke apite, koma afola ndithu chamati foreign kufola kuti agwira ntchito monga akadaulo ndi akatswiri okhazikitsa bata ndi chitetezo, komanso kuonesa kuti katundu wa anthu wanzika zinzawo komanso waboma asaonongeke. Kuno ndikuyendera kuno ndi chaku Mzuzu High Court. Monga mukuonera nakonso masiku ano ndi new media, which is the social media, achina WhatsApp, aina Facebook, ndazi nzawo, aina Instagram, Twitter. Sizimachedwa yayi kupita patali yayi. Monga mukuonera andi modzi wa kulakula polisi apa kuyang'ana ndithu kuona kuti kodi zinthu ziso zafika so apaso nthawi yanji. Mmene mukuonera ndi chakuno ndikutunda ku High Court atuthawisa magalimoto, kuthawisa katundu. Situziwa kuti tilowere kuti kwenikweni ndikomwe tikakhale anthu amene tili safe, kuti tikawere kuti chifukwa zinthuzi zikuoneka kuti sizili bwino yayi. Mmene mukuonera ndi monga mukuonera ni Mzuzu Highway. Magalimoto kuthawa ndithu kuti mwina kapena apulumuse katundu, apulumuke anthu osogwira kupanga mabusiness malonda ayimiratu amenepa kuti kuonende titani. Kutsekatseka palibe chikuyenda tsopano kwa masiku awiri kuno ku Mzuzu. Mademo amene wasindiuza kuti kwenikweni kodi ndokhuza chani, komano mongomvesedwa anthu nena kuti pali ena amene ana tolapo ndithu anachita mphumi ndi mwayi kulandira kwa COVID ndi kuti yayi sacheke, ena kuti yayi koma zonsezo nchabe kunena kuti sizikuziwika kuti kodi madandaulo awo ndoti chani, mademo amene wandokhuza chani. Chifukwa nthawi zambiri mademo amakhala ndi kuti kodi akuthu apanga mademo chifukwa chani. Situziwa kuti mademo amene wandokhuza chani.
apa town yankhala chibwirikiti aliyense akulowera kumanga lowere kuti mwina kapena ndithawire uko kodi dziko lingayende bwino choncho, chuma cha dziko chingayende bwino choncho hayi, koma zonsezi zimakhala kuti zinali nchiyambi. Zonsezi zimakhala kuti zinali nchiyambi ndithu, andi chiyambi chake kuchimvetsetsa komwe kungathandize kuti zinthu ngati izi zisamachitike yayi. So padakali pano achitetezo apolisi sanafike kwenikweni, mwapo ndiye apa kuoneka padakali pano. Chomwe taona ndi asilikali akumweyale kufika kuzaona situation, mongoona kuti akuone kuti situation ili bwanji, ndi amenewa ndi mawalesi manja amene wasapanga za chibwana yayi, akafikaso pamalo nawonso sapanga za chibwana yayi, nde akaona akuluakulu amene wakaona khulupira kuti ndi amene aziwise sopano kuti kufunika kubwera abwere motani enawo, kuti nzabwinobwino kuti abwere ya PMF kamena abwere sopano asilikali enieniwo kuzakhazikitsa bata komanso chitetezo. Ngakhale zikuoneka chomwecho sikuti zafika ponena kuti opsa kwenikweni, anthu ambiri akuyenda bemodekha, mwina ena kuchokera mchipatala sakudziwa kutheka ali mkatimo, ena sakudziwa kuti kuchichitika nchani, chifukwa hazinaso la Malawi samatha bwinobwino ku zipa sampata uona kuti kodi news kuti chani, nkhani zikuti chani, kuti kwa kwanji. Ndi Amalawi ochepa amene amakhala akukhala nazo chidwi kuti chikuchitika nchani. Ukuoneka ngati sikukhala mvula choncho, ngati kukhale mvula, mwina mvulayo itha kuthandiza kuti mademo amene wasachitike kwenikweni. Mvula imeneyi ukuoneka kuti uthagwa mvula ndithu, mwina itha kuthandizanso kuti usagwe mvula, makamaka mademo asachitike, chifukwa nanga apanga bwanji mademo tauni anthu atanyowa ndi zina zoterozo. So mungamukonera mkaunjikamu achosedwamo anthu ambiri ayalula mkaunjikamu mulibe ndithu akuyalula ndithu, akuyalula kuti palibe amene agulise, mkaunjikamu semu atseka kuti inu mukufuna kugulisa
mugulisa bwanji pamene ena tikulira. Komanso Shoprite atseka ndithu. Ndikadakonda kuti mwina Shoprite akatango ti magamoto amene akulowa azalola kuti akhale ngati athandizika asamalika family space yambiribe komabe filling station pakatoto piuma pahali patsekedwa ndithu kuonesa li zonse pasapezeke mavuto ena aliwonse ayi. Apana yesu ndakwanisa kuchoka mtawuni mu kutuluka kulowera sewu wopita Lilongwe u komwe nakosozo kunavuta kwa basi sewu umenewu unatsekedwa. Msewu kuchokera pa roundabout ya Shoprite ufika cha kumatabu ako kunatsekedwa. Andi monga mukuonera aliyense amene anali busy kugwira ntchito kutsatsa malonda komanso kupanga zina ndi zina zokhuza moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ali panja. Athawa atuluka komanso ena angogwira njakata ngati ndala ali apo jakata basi chifukwa chimenecho kuti chipulumuke cha Airtel Money muchonapo zofika chimenecho chachisulo koma zonse zomwe zina zamatabwa dzulo anyamata amatemo anaotcha zimenezo ndikugwirisa ntchito kuonesa mkwiyo wawo. So anthu angogwira njakata, anthu ali khuma ena mena mukuonera enawa kuti kodi ndiye zithe bwanji zimenezi pamenepa kuti kodi ndiye tidya chani 2 days. Ena angophika nsima yawo ma restaurant tayi ngati ino yotambe kugulisa nditi nsima ija ingotaniso ingokhalaso choncho basi. Maona ehetu nditi nsima ija ikhala choncho ndi malosa amenewo imeneyo ndi losi imeneyo. Ena anaucha chipisi chawo nditi chipisi imeneja sataniso chimeneja ndi losi imeneyo. So papakhala zambiri, papakhala anthu oluza ambiri. Sikungoseka shopu yayi komano kodi amene anaphika nsima kuti agulise taonani tsopano ngati basi amene anaucha chipisi ngati chipisi cha basi. Ndi kumuganizira munthu wapansi kwambiri, munthu amene akupanga ka business kuti apange survive ma situation ngati awawa amakhala kumvesa chisoni kunena zoona. Komanso anthu amene amakhala aluza katundu wawo, anthu oti mwina enawo sizikuwakhuza yayi, samene abweresa vutolo yayi, aphwanyidwa magalimoto munthu oti sizikumukhuza yayi, aliso ndi ngongole zochuluka kuti akabweze kandi kumabanki kwa abale ndi anasi, koma munthu uja aphwanyidwa galimoto waonongedwa katundu zinthu zimenezi. Komabe mkwiyo ndi mkwiyo, anthu ngati akwiya ngati chonchi chimene mukuonera pamu zimenezi zazulo zinapulumuka ku moto makuphwanyidwa zaphwanyidwa ndithu. Mkwiyo ndi mkwiyo, anthu amakwiya kuonesa kuti sali wosangalala ndi china chake monga mukuonera koseko chipwirikiti. Sikumakhala chonchi masiku onse, kumakhala kaoda ndithu, koma kwa lero kuli chipwirikiti chimenechi. Kuti kodi zimenezi zikuoneka ngati kuti kodi zipitirire motani. Padakali pana Apule adakali mzinda wa Nzuzu, zikuchitika pamene Apule adakali mzinda wa Nzuzu. Kodi munthu wankulu ali mzinda momota zimenezi mwina aonesesa kuti asanapite zikhale kuti mwina asakonzedwa kapena aona kuti kodi chikuchitisa njani.
apa ndikufikira chakuno Reserve Bank kuno imodzi mwa ma building ooneka bwino okongola amene amamuonesa Mzuzu khala mzinda ooneka kubwino kumatoka ku ma building ena amene amangidwa chapompano. Kufika hapa mea kuti 5 minutes to 11 akula 3 minutes to 11 mama wa uno inenso ndione pena pake kuti kodi zimafunika kudyeratu izi kapeza pamene pali kena kake oneratu zisanafikepo. Kufika hapa amene muli bwera mu mzinda wa Mzuzu samalani chifukwa zipwirikiti zionesero mkwiyo wa anthu ena udakalipo ndipo kongofunika osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.